Hæ. Herri, ég að koma með tvær pítsur á nafninu Sunna. Já, einmitt. Passar. Herri, það gera 4.950 krónur. Pítsan komin! Pési! Gugga! Pítsan komin! Ég hérna með smá vinahitting, við erum þrjú. Og hérna, ekki mitt, fullkomið bara að hérna tvær pítsur fyrir þrjá. Það alltaf ekki fullkomið fyrir einn, af því að enda ég ekki að fara að borða allt saman, einn. Sko... Ég dæmi ekkert fólk eftir því hvað að borða mikla pítsu. Nei, guð, ég veit það. Pési! Hlakkar ekki til að sökkva tönnunum mín að sjóð heita Meaty Monster, ha? Í, Pési, þú ert rosalegur. Að panta pítsu með öllu kjötinu sem hægt að fá, ha? Í! Sko, þessi pítsa náttúrulega bara matseli, þannig að ég ekkert að dæma þeim fyrir að panta hana, sko. Dæma mig? Nei, ég pantaði hana ekki. Það var Palli, Pési. Það var Pési. Pési! Þú ert áttúrulega eitthvað ógeðslegur, ha? Veistu það, þú ert ógeðslegasti vinur minn. Góða kvöldi, ég hérna með fjóra bræðarefi á nafninu Sunna. Já, oh my god, wow, hún kom bara strax. Krakkar, ísinn komin, ha? Þið verður að koma að borga ísinn. Já, ok, ég bara borgan og þið leggjið bara inn á mig. Ó, típist, sko. Kriði, hérna, sögðu krakkanir að ef þú pantar fjóra bræðarefi, að þá fær frí heimsendingu og ég var bara eitthvað, heimsendingu, eru það að djóka? Krakkar, við löbbum, þetta bara hérna handa við hotið, sko. Latir vinir og ógeðslegir, huh, am I right? Fita, 10 lítrar af djúpsteikingar fitu fyrir Sunnu. Krakkar! Fitan ykkar komin!